Toku, meki mitaki na you abra de kruto for you. Fusa ede, da pasif dat takru suma de wakabung. Saide a pasif de takru ay wakabung dat kado taki. Masere kado yereme aksi kado tak. Fa a pasif de takru suma ay wakabung. Fa ay gerlek de masay spoko marwana tapa uko erte ay gerlek ay kabulanga de marati. Amam da isalina go. Da ma usutu. Da ude 100 man. Afa so bi ede. Amam kirmi bala amam onya mamam. Testamino wa bakre tak fare ma potu akati bolo. Do di mi go ina Bible mista o na kado do asanja na nga uno. Nasukan am the black man nga igi. Sana tengi kado wortu. No wa black man opas na pukolera wortu kado. Fukeki akabit pa may tang. Fukeki akondre pa may tang. Sosok koto baka koto welong. No wa manateng alamana lo sukumoni. Fukolulong baka koto ina neti. Let's Jeremiah 12 give a versnel. Verse 8. Osam. The man yang regado takimi ekari. Di mas scripture dat dalag. Tak na de man yang regado ekari. Spreek achtung. Lees. Osam. Usnap jafkar de man yang reftrai ko baka oso kodin masar na fasi. Ko set de kaseni order. Set de oso. Maar de mij kiezen liever voor de lummer top strati. Lees. Abuku voor Jeremia 12 vers 1. You de fariki o masra. Kami begina you. Toku meki mitaki na you abra de kruto for you. Fusa ede da pasif dat takru suma de wakabung. Saide a pasif de takru ay wakabung dat kado taki. Masere kado Jeremia aksi kado tak. Fa a pasif de takru suma ay wakabung. Fa ay gerlek de masay spoko marwana tapa uko erte ay gerlek ay kabulanga de marati. Fa gerlek de masay ser drugs ay kabulanga de marati. Fa gerlek de masay huru erte ay kabulanga de marati. Leisa kado taki. Fusa ede dem alamala de breiti. Disi roko bedregi fasi. Saide alamala de breiti tire fa de my chela. De my lo de my chela de my lomba kamoni. Saide ala de my breiti. Leisi mi brada. Jeremia 12 vers 1. You de fariki o masra. Demi begina you. Toku meki mitaki na you abra de kruto for you. Fusa ede da pasi fu de takru suma de wakabung. Saide a pasif de wansane hora wet ay sole kay go bungi de madati. Dat Jeremia aksi kado. Saide de masay broka sabat ay gerle kay wakabungi de madati. Saide de masay huru ay gerle kay wakabungi de madati. Arki sakado taki leisi. Fusa ede dem alamala de breiti. Disi roko badrigi fasi. Leisi. You be prani dem. Ja, dem beteki lutu. De tek rutu in de takru duf ding. Daarom de nou kijk kita ko prika wortu. De tek rutu in de takru duf ding ba. Leisi. Dem kro. Ja, dem meki frok tu. De mek frok tu. Ala de chos ay groko wa delek ding. De mek frok tu ya. Leisi. You the cross bay for them mofo. Ma far away for them hati. Gado de cross bay de mofo. Ma gado no ding de hati. Dat na black man nga ingi ti de day. Daarom no black man opote ke presif ko arka wortu gado. Fama sete oso. Voor de matroon naar de vrouw ding. Voor de mazorg de ching. Voor de stop roof naar furu in de buurt. Er ding dat de moulo baka politiek. Dat de moulo dat chan nesete. Dat je no baka bravo nesete. Dat je pot pribi takrudu. Lees abi. Abuku vous spreken 8 vers 4. O man suma. Mi pari na unu. Suma kade kari. O man suma. Mi pari na unu. Suma kade kari. O man suma. Mi pari na unu. Kado na de man ngre amai kari fuiki. Da afro de in orte. Daarom de vrouw draait black kamata puti de day. Give me Isaiah 12. Nee, 3 vers 12. Osam. Daarom a black vrouw draait black kamata puti de day. Omdat amano a lomal amano draait kakado. That's right. Amano draait kakado. Amano a lomal te pastrati gewoon. De mij denkt dat je na kapalani of je arki kapalani de awakamam. Oso afro via draait je tapu je na frietje. That's right. Dat we te tak frietje na ma din kado. Ima beka kif kila masra sawe kili jabi brada. Please. Abuku voor Jesaja 3 vers 12. For me people, them piki negre kuisi them. Fusuma. For me people, them piki negre kuisi them. Chinegre kuisa blaka mati de lazy. And them woman suma, them pasi na them tapu. Suma na basi na de tapu. And them woman suma, them pasi na them tapu. A blaka frontro basi tapa blaka mati de day. Onda tamano ateka pasif kado koselera we seit fukado. Amano ateka presilek mam. Daarom na 50-50 de mij de relatie die de day. 50-50. Afro het hij maar ik ga uit vanavond hoor. Gewoon, like next op sa. Dan mij select normaal.
Ik heb ladies night out vanavond hoor. Gewoon niks op sa. Maar gewoon nacht waken dadelijk hier hè. Gewoon niks op sa. Omdat je nou een lummel ja. That's right. Je nou een lummel. En dat probeer je wat kan gaan of neefjes en drugs. Je nou een lummel. Vriendje nog maar dit cadeau. Sa cadeau ta cabra fa de tigo di massa. Dime. Tak je maar bekati. What's up? Now we against the world. Maar je afraid of taking a groot tapu. You want the salmon and a groot tapu. Daarom je take je president man. Hoe de takanga nou umas ma morof tide. Ala. If we want to work out to man, lazy. Abuku vo iko nga tefa tui. Lazy. Misa kona da pasi fu eriko tapu. Hey big man, fuck you, brother. I go, fuck you. Mina Gabriel, mina brother Gabriel, fuck you. Im tranga, lazy. Fu dat ede je musu de tranga. Im de tranga onsan. Adoka rakunu fa be ko kiyo e fitaki. E asaya na ipasa kweti. No uma sama na itake na familia. Na manege abitake na familia. Doka rakunu fa be ko kiyo de uma sama. Yato, no akabaite osigwe ko ronte da igwe ko da igwe mi brada. Ona sa, you know frede ku grota pour te ikho yu darma takim de tranga. En na de wet van abukuja hori. Wat zeg? If you know de tranga, das mo draita. De meisje fika de ifroe trai de meisje fi tegen you. Taki pa disi pa fuiso asi paso. That's right. Ibo ome boy deja, ome mador feya to taki artide de ama ate brone pata pete. Onata mamma tanya taki paso sosaniere. Ipano luki. Mamma no gatori sapsa eigenlijk. Je begrijpt toch? En dat we Libya gaan de hart dat gotoro. Pe uno ma kenki. Lees apisja. Misa kona da pasi fu eriko tapu. Fu dat ede je musu de tranga. En sorry srefi de kuwa mansuma. Sorry srefi wa man. Sawa manenge via lees. En hori da plikti wa plikti ki masa yukado. Ora plekti ki gado. Sara plekti gado lees. Fu wakana ini ya pasi. En fu hori en wet. De wet fu gado hori. Dat nou man. Je begrijpt? Ik fatine na kina dei. Sapsa na kina dei kado. Di satra. Une bay, une seru, une bori. Je begrijpt? Une uroko. Dat na kina dei kado. Kado tak if you know my hora plektief me. Daarop zie je de ablaka voor je drie ablaka matapu. Omdat we man ingeren no opos tapu koma kana kado. Teilu kude kerk de pastor so umas man in de kerki. That's right. Omdat man ingeren no opotek de president man. Kim suika akbaka. The man ingeren take de president zijn my focus. We gaan dansen dadelijk. We gaan make money go lukude koto dadelijk. Daarom ablaka voor een respect humoro. That's right. Dat we ook zo roer kalek lommel tapa groot tapu. Wanneer argumente piru en jij Sara herde. Lazy. Abuku bespreken 854. O mansuma mi bari na unu. Ay lazy baka. O mansuma mi bari na unu. Masma, gado e bar na you, mi brother. Gado e bar na you, mi brother. Mi brother abrako arka word to even, mi brother. Abrako arka word to even. No man atengi gado no de. Mate asane hit da alamay bari tak boy. Lazy baka ko lazy gado tak. Spreken 854. O mansuma mi bari na unu. En mi stem dat je dat pikkie voor Libi suma. You see? Mi stem dat je de man ingre dat bem skrift tape. Gado e takanga de man ingre Israel. Masang, we kisaf du lomba ka koto gi spreken in de 30. No gi krak in de umasma. Wanna dat deze de my losu kumoni so. Na fen money later fu go a short time hotel. Fu go mitanga o koto. Daarom de my losu kumoni. Lees. Abuku bespreken 31 vers 1. Lees. Dan wordt voor kono lema dat profetitori die zijn mama beneri hem. Sang mi ma piki. En sang na ma piki voor mi pere. Sataki. Sang mi ma piki. Sang mi ma piki. To lees a Bible nga maning re gado tak moro furu. Ma blaka mano opoteke presi. Tide de we bartak boy de umana spaide. Omdat you know take you presi le kwa man. You attendez wa lomali na grota puja. Lees. En sang na ma piki voor mi pere. En sang na ma piki voor mi sweri. No gi you tranga na de uma. Samsa. No gi you tranga na de uma. No gi you tranga na uma sma blaka mana nga ingi. O faye su komunika. Na kolomba ka koto ina neti. Go sorgu koto ina neti. Na cha koto go short time ina neti. Na to ta ke gi you crack ina de umam. That's right. Amma ngene kado kari ta opos na pute kompresi. Mi brada. Lukuya mi brada. Big man taki. Brada, big man taki. Draai ko even.
Draai ik één voor 5 minuten. Maar 5 minuten nog maar. Kona spreken 8 bakken. Kona spreken 8. Big man. Voor snap je toch? Dat de brada voor kon wiki bakka. Hoe kon sap van de man doen een man en voor gaan boeken kado. Hoe tjade koso na een boek vast. Want sa, tere mij dat criminaliteit is tegen. Zo'n man na een man sa eigenlijk de een probleem. Dat kan criminaliteit is tegen. A blakka man toch? De blakka boy voeren roof toch? Daarom dat je dem al snap je dat contact je pressie bakka. Maar no man dat denk je wordt ook kado no de. Want sa, zelfs in de kerk of zo zonde. We spelen man de area toe. Zo umas maar in de kerk dat. Want alles aan de umas maar ik versino. Die de directeur voor die zin aan umas maar. Daar nodig we umas maar de president. Maar kado in de route kuno na man en route compressie bakka mi man. Daarom snap je. On dat sang. Hij zei hij te wel lezen dus dat hij de man zo kwam aan kira maar door een voor jou also. On dat 99% ouder maar dat kuno. Je begrijpt? Toen je bijvoorbeeld een huiselijk geweld. Maar voor mijn ex-vrouw. Meestal hij doet een blakke man. Want dat frustratie dat als man lusa maar godang wat trama. Maar dan voor werken. We lezen dat man maar goed te kepchi. Want dat is dat. Want alles maar voor dat op goede voet. Want dat toen een horen wet voor gado mi brada. Uno vrede de tegen grond tapu mi brada. Want hij de man gado je abi de tegen grond tapu. En dat grond tapu de tegen je altijd. Wist waar je play. Want de grond tapu de man lop you. Dus daarom is soort de openen met de tegen grond tapu. Now we against the world mi brada. That's right. Lees is dat. Abuku moet spreken achter veel. O mansuma mi pari na unu. Kado tak na umansuma na unu me kari. Na unu me bari. Voor snap je die man ingere bari moro furu. Want if a man no de order, a gesend no man de order mi brada. Im lu kutak o me gesende. A vrouw daar voor een evangelie. A mij vindt dat hij go bonu kampu. Dat ook also dat no de order. If also de order na alles mij na also oda bonu kampu of alles maar de. Maar bonu kampu no abu santu. Maar men sorry dat jullie man moest abaleiden voor je also. Jullie kan de erka dat vrouw na EBG. En hij hoort dat wat ik aan een man also. Je begrijpt toch? Lees. Spreken achter veel. O mansuma mi pari na unu. En mi stem de gide piki voor Libi suma. Uno na de chief Libi suma. Uno na de chief Israël aan mijn karo. If we actie dat kan suma de sani sipsa. Asuma idee de sani sipsa. Blakka, zij die idee kimi brada. Ja, wat idee zij die. Want de walu goed, bijvoorbeeld ik van je snap dat, if je nak kwam aan kofu, if je nak 3 wet man, de mij fado. Maar toch de wet man doe als hij dan uno. Altijd mina sa dat mis don de keer, dat kooi de gon sabe de jong. Amam blij sali na go. Dat maar uso toe, dat de 100 man. Afas zo je denk, amam kier mi brada, mamonya mama. Dus dat mina wabak rek tak na fare ma potu akati bolo. Do di mi go ina Bible mi sta o na kado do asanja na uno. Na kado wanka me kontra for le pina blaka maso, 400 jaar langa. Je begrijpt? Hoe sorry dat je in de Bijbel beschrijft. Het zegt, te was een pori, dat principal pori om te maken. If I want to be stotter, dan moet ik naar koil buria. Naar koil in goseti. Je no goset abanti. Je begrijpt? Je bij voor je manti, maar koil no seti. Dat probleem is voor erger. Dat je wat tras aan buria. Je kon naar soort bij aan buria, dat je seti maken. Dat komt sorry van buria. Lees. Abu moet je dan 28 vers 1. En als dat pas zo. Dat hij heeft dus een archivin vinden dat stem voor Masra Yukado. Voor zie je voor toe alle hem commanderen. Die zie me commanderen je tine. Dan Masra Yukado. Ça c'est you. Hey. Dat heb je alle volken voor grond. Dat is not zo erg. Dat is een gado met. Dat is een bergif zien en een Moses. Om eens maar eens op dat unu plak aan met een zo erg dat. Maar ik denk dat nou weet man dat de vijand die maar die is lekker Christus. Maar die is nou een beetje leeg. Omdat we bij maar die eten. We voelen dat illusief grond tapu. We kunnen libi dat van jullie dat die deed. En dan nou een beetje leeg. Maar zo oriëntaal dat nou leeg ook toe. Dus het is nou een zwaar aan aan mij met dat. If you want to commanderen met me, dan moet je het op alamang. Want fysiek, dan moet je het op alamang ba. Kunnen het is nou een fysiek, hoe dit op alamang. Het is een sport naar alles aan hoe dit op alamang. Lees. Vers 15. Maar ça passe zo. Dat die heeft je nog arkina dat stem voor Masra Yukado. Voor zie en voor toe alle hem commanderen. Dan ga je wet die zie me commanderen je tide. Dan alle dem fluku. Ça komt naar je tapu en dem zou winnen je. Ça maakt dat Kevin hoort de wet niet toch. Dan ga je commanderen. Alle dem fluk on compte op je volgen. Ça nou een fluk. Dan boer ça nou voor negatief zijn. Negatief zijn niet. Dan wil je zo op de vloeken. Dan kan je met dat soort volken identificeren in de vloeken dat. Die want to de vloeken. Vers 32. Dem zeg je man pikin. Dan ga je pikin abrana wat trafoku. En je aisa luku en to weri. Voor suku voor sidem da heri de ilanga. Dus amataki. Je met umapchi na amatchi. Maar je know dus voor de mouse en je want trafol. Je luku kuta kentek ba. De kino dat je sorry dat hey. A plantage. As mij de nange chita pa plantage. Dat de mij se rapchi je want trasla voor mij. As mij bar kri.
Dat is aan uno. En dat schrijft in de Bijbel. Je begrijpt? Dus uno no. Dus als je aan uno, anders op zijde de psa. Maar uno want sabi enkele. Mi brada harko mi brada. Luku sa isa. Luku sa wele desma. So anga suma de sandi sipsa. Black man, je hebt een idee zijde. On a dat we soort mee bigi brada ya. Je hebt een idee zijde. Nooit die nos no de kato de tak fa. Fa, ti wet man or tubarki black man ta pomboto. You know de kato dat nooit. On dat luku. Isa sa de ki me sai. Soms zeg hey, ama pa kapasiteit pe klap me wande yo. Nooit moro ino aforgi. Ja toch, maar ik geef shoot. Maar ino aforgi fama. Mama si, leer ik aki aforgi fama. Ama gi ama le kado. Younes pa moro na de sandisi. Isa plak de man stop fugi de sand stop score no. Want if he lees de sandis no, dan go lees a Bible sa hey na mina aforgi fa Bible yo. Hey, kom kijken in mijn systeem yo, want na san sport me in a katibo sa me libi no no. Je begrijpt? Lees a vloek dama, want zou wel lees die me brada. Wanga gado me kwa formon, tak evi arki mi horde wet, o kita ala fol. Maar if you no arki, da ala de vloek op koita. We lees wat of de vloek, pushi soort volk, a vloek dat kies. Visap tak hey, if na black ama werkelijk of na een tra volk. Lees. First in the filter. You say make you man piki nga uma piki. But you know sabi prisiri nga dem. Because them sa gona in the katibo. Dus je met mapchi nga uma pchi. Want you know kan niet voeden. Slaaf voor plantage de bego in katibo constant. Je begrijpt? En abe, je hoort de vloek aan de tramoda ede, je hoort de atere. 48, je 48 snel voorzien. Vers 48. We dan, you say dini you feati, this is masra saseni against you. Dus je jere dat de feati na gado sere sendeng. Wie zou we ome ajomina opete, toch uno be ma voor uno be ma kanka de man in de botorak. On a gado sere sendeng ma ko tegen you. Lees. Na ini angritem. In angritem ala sansa ya van udo na de maya bifko. Ti wanya wan santi de pego, las neisi of watra mayo go bay. Was in itself voorzienend aan Bijbel taki. In als de volk sa abif bouwt op tra volk voor de kanyang na unolek blakaman. Crossi servi, lees go door, sorry. Na drie watra. Drie watra, aha. Na in die sososking. Sososking ala crossi sa weer na mete China of een kondre voor tra volk. Pangine met in Afrika. Pangi stof, nee met in Afrika. Dus ala sansa wa van oud na de trama wa bi paiden. Zelf voorzienend na ala de tra volk papa voor blakaman. We abif de afhankelijk voor de trama. We zou je die de kost de trama. Maar if de man no de ude de ook toe. Je begrijpt? Deze. En dan mankeri voor Alassani. En als een potje wat is die Rokosani, loopt je nekkie. Zo'n potje is die Rokosani nou nekkie. Zo'n potje is die Rokosani nou nekkie. Maar wat dat je vijand op is die Rokosani nekkie. En dan zei je, sa papa toch zeggen, de pura is die ketty nou nekkie. Maar de wij keren een systeem, dat na laatste pisi. Deze. De lekkie hebben ze figi puru. Ama figi puru no, you know, sa moro takia Israel. De kari sere black man. That's right. Yuka boy, sa maka. You know, sa moro takia na Israel. Dat na figi puru. Leki kiswa on wel vesto. Je ta ena wa keti. Talanga, oma ilo sa pakira ilong ko. Wasa beisko tempa. De pura ma uit de natuur, op het lek van Iwan. Van de man pota black man. We sa kauburu kuteja. We smokota pa ukwese drugs. We stribanga ome mei tu netro. Je begrijpt? Dat de man potu zo on dat zang. De man met film en een clip. Hey, Jarul, sing zo. Wat ik aan de rapport voor kide, sing zo. What is nation? Nation is men leading by example. Nation is family. Nation